poveri poveri poveretti non fa ridere ahah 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 eh no hai ragione ok ok allora dobbiamo fare il tour forse il primo minigame è comincia vaffanculo beccherò qualcuno a caso oh basta io mi infilo eh vabbè però da 2 metri ahah bastardi comunisti comunista non muo no muoio su stellaria muo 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 non hai ancora fatta una? no io ne ho fatta 10 mila sono triste stanno vincendo i blu di molto anche no ci penso io ci penso io ho chiso uno oh hai ucciso hai ucciso uno senti la persona mi ti piace quello lì si è infilato nella nostra base ma dai no non possiamo perdere così e da schifo no tuo nonno pure oh ma quello in base nostra cosa sta? eh zuccia sono triste per te eh per questo minigoco eh cosa ne sta? non si può vedere si si di là c'è scritto in grande ok eh one ruiver ho ucciso chi è quello? nooo ma che cosa? due kill alleluia ok ho ucciso uno l'ho preso la mia tutta la mia oh tre kill incredibile ok ho ucciso un altro eh quanti kill ho fatto io? eh quattro mi farò eh fuori ok ho ucciso un altro madonna oh e io ho incontrato quello che ha fatto sette kill ma non ho messo una freccia nel di dietro ma riesci a fare almeno una kill? ma ne ho fatto tre eh ecco e quello lì è un hacker bravo ok ho fatto 6 kill ho fatto 6 kill ma non eravamo insieme? eeeh davvero ok fa un culo, siamo ancora ancora si può otto kill? vieni qua no orse tutel di cattivo l'ho ucciso prima se vuoi essere indicato quello sta minuto ho ucciso 2 kill ho ucciso 2 kill settimo ho ucciso 4 kill ok ho fatto 8 kill ok ho fatto 8 kill già te di no no lo vedi no lo vedi lo vedi prima era una killa no c'è una killa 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 eh eh sciccia vero mega kill sa addirittura la persona mette una moschetta in sottofondo perchè mi sento depressa così ahhh io non so che moschetta mettere in sottofondo tutto nananana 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 secondo te va bene di nuovo no no metti qualcosa altro nooo basta davvero la freccia poco fa mi hai ucciso 5 secondi fa ho fregato la tua freccia e ora mi va a fermare no non no as c pied pocket branches z